Aki, m'a keda babuká, pa mi bisa, e manera ku e video ku a wòrdu presentá. Pasobra den e promé lunanan kaba, unda ku nos tabatin reunion públiko di rapport Carmabi, ta hopi desepshonante pa wak un aktitut durante e reunion i kon nan a vota, pa loke mi wak un aña despues, Marisol Lopez Tromp trese un video papiando full un kos kontrario. Anto, m'a bin ku prueba awe mainta, pasobra mi ta kere prueba ta hasi diferensia. Akinan mi tin un moshon ku ami persona a trese i ta urgi gobièrnu di Aruba pa banda di invershon asina kaba i esunnan presupuestá pa bin ku un plan struktural di mantenshon pa tur tres planta di RWZI, spesialmente esun di Bubali Plas, i tambe pa aloká fondo nesesario di begroting pa asina por realisá invershon nesesario pa mantené strukturalmente tur tres planta di RWZI. Ta pasa na òrdu di dia. I mi ta gaña, mi ta spera ku nan por enfoká un ratu riba djele, riba e dokumento akinan, bo por klaramente ku e frakshon di MAS a bai totalmente en kontra di esaki. Anto, e desepshonante, pero e no un sorpresa, pasobra asina Marisol Lopez Tromp ta operá den desepshon, gañando pueblo ku e ta worry, pero ora ku e ta akinan den Staten ku tin ku vota pa kos pa un desaroyo positivo, pa loke ta e planta di RWZI, pa asina ei nos por sali for di e problema aki strukturalmente, e ta vota kontra di djele. Adishonalmente, mi ke remarká ku e ta papia tokante ku minister presidente a skonde loke ta e rapport Carmabi. Akinan tin un dokumento di DNM, unda ku e direktor di DNM ta duna un di su konsehonan. Ja, den punto 5.3 e ta bisa: "Gefaseerde publicatie van de Carmabi rapport resultaten aan publiek." Ke men gobièrnu ya ora ta sakando e rapport, e sak'é di manera gefaseerd, poko poko. Asina informá e públiko, pasobra un rapport mas grandi mes, ku gobièrnu mes a laga traha, ku gobièrnu mes ta kompartiendo kaba, pero pa rason polítiko ku krea un sierto storyline, asina e pueblo e fonan, por kere kiko e representantenan ta papia, pero nos por wak atrobe un gañamentu konstantemente di Marisol, ku ta vota kontra di un desaroyo positivo di RWZI, ku ta gaña, siendo ku tin e papelnan aki den su man, e ta gaña ku minister presidente a trata di skonde e dokumentonan aki. I ta pensa ta bon pa pueblo sa e kosnan aki. Asina nan por ta bon informá tambe kiko ta kiko.